Halo YouTube, Assalamualaikum. Alhamdulillah nih, GTX Magazine dapat kiriman knalpot Pro Speed dari Jakarta. Oke, langsung saja kita unboxing dan langsung kita cek sound. Oke, yang belum subscribe jangan lupa klik dulu tombol subscribe-nya dan tekan lonceng. Oke, terima kasih. Hatur nuhun. Bismillah. Nah, ini kan penampakan knalpot Pro Speed RX series. Gagah banget. Jadi bentuknya gagah. Ini kan rekomen banget nih yang agan-agan punya Kawasaki KLX, Honda CRF, ini pas banget ini. Jos gandos pokoknya. Jadi Pro Speed ini kan menyediakan full system knalpot aftermarket untuk beberapa varian. Jadi kayak untuk Kawasaki Ninja 250R, Ninja 250Fi, CBR 250R, KLX 150, D-Tracker 150, CRF 150, dan di luar motor ini bisa membeli silencernya saja. Jadi pipanya kostum atau pesan di produsen knalpot aftermarket. Jadi rekomen banget ya kan. Kalau agan-agan pada minat apa mau kepo-kepoin dulu, nah ini nih, ini nama IG-nya nih, nama Instagramnya. Oke, langsung saja kita cek sound.